Every time I waka pass me. You this boy, I think I don give you two notice to leave my house. Ah, oga landlord, the boy of yesterday no be the same boy you dey see today. As you can see, things change this in a minute. Just give me 1 minute, I go scatter this house, relocate am to estate. As you can see, I dey on my way to my bestie boy birthday, popularly known as Ray Federal, one for this whole universe. Don't worry, you will hear from my lawyer. Da! Chelsea don lose again. Lakaka. Shey na eyes dey pay me and wetin be this? I dey play. Fear, I pour you spit. I pour spit for your face. Ị na-aṅụ igbo? Oga, abeg, just give me second chance. I go pay.